Engaki echi bono omobunge bono o West Mugirango Steve Mogaka esokire gokwanera eng'ana eyio ane mono ase arorokana komochia oyo okabeire omobunge bw'ensemo eyio Vincent Kemosi ase ogokana ekerogo ekiaba kagochorwa nomorai bwense William Samoei Ruto. Koreng'ana nomobunge o West Mugirango Steve Mogaka nigo atebire buna inche arenge biere gokana ekerogo ekio ribaga erio nigo are koboria omowaziri bwe chisemi Ezekiel Omboki Machogu ane mono amo nabarai bande korwa ase orongo rwa Gusii Kane ki buna nkoboria bare omorai bw'ense ribaga erio rinyare koegwa omonto omong'ao korwa ase orongo rwa Gusii, ribaga gotiga ribaga erio kogenda gochia ase ense emeng'ao. Koreng'ana na Kemosi, gose koreng'ana na Steve Mogaka, nigo atebire na ebunge ya West Mugirango yabeire gegotiga magega ebinto ebinge, ebirogo bi'oborai amo nebinto binde koirera ebunge eyio gotigara magega kobwatikana nabarai gokana ebirogo ase ensemo eyio. Nigo chingaki echio anyarire koboria oyokabeire omobunge bw'ensemo eyio Vincent Kemosi, Kane ki buna nkorika erioka gochia ase ebunge ase okonyara gosaba amabera, Na kogania airanerigwe ekerogo ekio, erio agenderere nemeremo yaye buna botambe, ase atebe nenchera eyemo yoka eranyare gokinia amagenderero ane mono ase ebunge ya West Mugirango, naboigo ase orongo rwa Gusii ase obwagare. Inche nomowakili Stephen Mogaka, omojumbe o West Mugirango Constituency, rero twabarachire ase ebunge gopokea omomura oito korwa Nyamira County, in particular West Mugirango Constituency, omweshimiwa Vincent Kemosi, Oyio oganyire aiche koringorigwa ase esauri ye emeremo y'omopresident oito amoa yokogenda koba omoambassador aaria Ghana. Igo twanyora obosoku egekogera ribaga are gocha ne rirube riasomwa rigoteba ng'a emeremo eyio tayetageti, ng'a nabwate emechando ne chishughuli chie family chiagera tataka meremo eyio. Igo nkoboria Omweshimiwa Vincent Kemosi, mboraira arike rirube riokori withdraw gose riokorusia ororo rirube eri riasomwa, aminyoke bwango sana aiche aringorigwe aegwe emeremo eyio, onye tayetageti toroberie buna togotebia president yense Ee omonto omoaye emeremo eyio ekero twayebwatire. Ekero emeremo eyio yasirire, eyio ne enibo eria tware gocha kobarerwa naintwe egocha, egekogera enibo eyio iga ere abana mbare bakorikwa bagochia gokora ase enyomba y'omoambassador, abanto mbaroo bagochia komorenda, abanto mbaroo bagochia komorugera, bakomorendera abana, iga agoakanerwa efees, eye nemeremo emenene totagwenerete gosiria iga. Na ekero tokoyesiria ekero konya tobekerete omopresident riberera ng'a nki gwatorerete obo permanent secretary agatotebia nkobacompensate inde, otocompensetirie, tiga Nyasaye atwabere. Naintwe egesaku kia omogusii ekero anga eproblem buna eye egocha, ntobwate omo CS Machogu anga etwarangeraneti kando twancherane ng'a onye oyo tari kogenda emeremo eye Ing'o togotoma instead? Bono ase twebekire tokwero tokororekana abanto abaenenu, tokororekana abanto totabwati masikani ase obopresident, eye etari erecord ya West Mugirango separately korikera ande omopresident bwense rirube riokomoebereria ng'a Bagirango ntori igo, ntwarogetia ntwarogetwe Abagirango ase esauri yokogira engo. Lakini ntokogire emeremo y'eserekari twairwe ing'ana iga, nkomorikera onde omopresident moebererie ng'a bagirango ntori iga, ekio giakorwa nekento kia individual anche atotigere ekerogo keria aria econstituency yane West Mugirango aria ase konya akebekire, naende tomoe amarieta y'abanto baisaine bagwenerete kogenda koira emeremo eyio.